Alright, so tingofuna kulandeni nonse ku phunziro lathu la mamawa. Takhala tikuona mpingo wa Mulungu ndipo taona ndithu kuti moveka bwino osati somopyatira kuti mpingo wa Mulungu ndi gulu la anthu amene ali ozazidwa ndi Mzimu wa Mulungu. Atha kukhala ma denominations osiyana kapena kuti kumalawi kuno takhala mipingo yosiyana koma ngati alibe mzimu wake sali part of mpingo wake. Okay, so ma denominations amene tikuwaonawa ndi mipingo mboni Catholic Pente ndi mipingo koma tikamakamba za mpingo wa Mulungu definitely tokamba zayo amene ayozazidwa ndi Mzimu wake wandani wa Yehova, right? So lero tufuna tiganize unena kuti kodi ngati zili chonchi kodi Mulungu achita motani kuti mpingo wake uyende kumapita nthawi ifa inena kuti dziko lapansi zakhala logwirizana pa chinthu chimodzi so zagula kapena kugulisa ngati ulibere mbala chilombo kodi anthu ake a Mulungu azayenda chotani chifukwa Mulungu afunika achite chinthu china kuno anthu ake akhalenso pachani pamodzi kuti akaonese ufumu wake mwa utunthu wake pakali panopa ndizovuta chifukwa I think it's even our brother munazafunsa nawo kuno zitheka bwanji kuti Mulungu akayileka anthu onse amene ozazidwa ndi Mzimu wake pamodzi, right? Chifukwa ozazidwa ali ku Pente ena ali ku Mboni ena ali ku Seventh Day ena ali ku Katolika, right? Ena so umwe na savita so church ina samangumana online kapena mangumana ku banja wawo. I know ndikuzowa za anthu oti amene ena anasiya pita ku church masizoti siya Kristu yayi, right? I know of my brothers angapo amene ndikwaziwa ndi anthu amene ndi ma Pentecostals kumono ara kumundisida kwambiri even uma Penteko panopa anasiya kupita kuna uliwonse yo chimapanga amangokumana online ndi ma brothers ena ndikumatani ndimapemphera so mukati muone anthu ambiri panopa akukhumudisidwa so Mulungu achita chotani kuti anthu ake akhale pangati akhale pamodzi. So this is presentationally mpingo wa Mulungu kumapita nthawi nditopanga encourage kwambiri kuti mukaonere series imene tinapanga ya Daniel Revelation makamaka yopanga focus pa mpingo akandani wa Mulungu. So tiseke maso tipemphere kuti tikhale ndi study ya chali tipemphere Ambuye tifuna kuthokoza mapadera ife chisomo chimene mwatipasa pempha kuti mukathe kuyankhula pa nthawi inoyi kuti mawu akamveke m'dzina la Yesu Khristu pempha amen. Alright, so tikuyambapo timafuna tione kuti zimene nakamba zija ndi mawu ake alipo of course zinazipanga study kale koma kwa lero tifuna tingoyika foundation ndikupanga build again pa foundation tikamakamba zetu mpingo wa Mulungu okhala amene ozazidwa Mzimu wa Mulungu. Titoyengeni pa 1 Corinthians chapter 12 verse 12 mpaka na 14 mozi watu werengeni. Munthu mocho ndizipanga za changu kuti video isatalike kwambiri amoza atangowerenga ndi mwachangu choncho. Okay. 1 Corinthians chapter 12 verse 12. Pakuti monga thupi lili limodzi nilikhala nazo ziwalo zambiri koma ziwalo zonse za thupilo pokhala zambiri zithupi limodzi momwemonso Khristu. Verse 13. Pakutinso mwa Mzimu mmodzi ife tonse tinabatizidwa kulowa m'thupi limodzi ngakhale Ayuda ngakhale Ahelene ngakhale akapolo ngakhale mfulu ndipo tonse tinamwetsedwa Mzimu mmodzi pakutinso thupi silikhala chiwalo chimodzi koma zambiri. Yeah, so apo zili very clear kunena kuti pali thupi lingati pali thupi limodzi, right? So thupi limodzi limene lili tionana kuti ndi thupi la ndani la Yesu Kristu. Okay, so akamba zonali pali thupi limodzi thupi la Yesu Kristu kodi ife tingakhale bwanji thupi la Yesu Kristu pamene tikulanda Yesu Kristu atiti mabatizidwa mwa Mzimu mmodzi, right? Ngati iniwo mulibe Mzimu wa Mulungu sinu muli ake yayi mutakhala member la chimpingo china chake class even elder koma sina thupi lake. So amene andira Mzimu akabatizidwa mu thupi lake limene lili pali ziwalo zosiyanasiyana pakali panopa ziwalo zake za Yesu Kristu zili mipingo yosiyanasiyana koma noti kamaka za mpingo wake tikamba zonse amene ali thupi lake. Okay, so kukhala part of the church of God ndi kukhala ni Mzimu wake ichi ndi chokhacho chimene chili choonadi cha Bible. Okay, so tikamakamba za mpingo, right? Tionana kuti panopa mpingo wa Mulungu uli invisible kapena sitingathe kuloza kuti ndiwo chifukwa chani chifukwa anthu ake amene anozedwa ndi Mzimu wa Mulungu ali malo osiyanasiyana pakali panopa
right? Ali malo sena ali ntimipingo tosenasiyana. So tatowerengeni pa first chapter 1 verse 20 mpaka 23 ati bwana. I know muthamango werenga anthu zoona alichina manyazi so ziwerengera. This one, this 20. Mene anachititsa mwa Khristu, mene anamuukitsa kwa akufa, nakhazikitsa pa dzanja lake lamanja nzakumwamba. This 21. Pamwamba pa ukulu wonse ndi ulamuliro ndi mphamvu ndi ufumu ndi dzina lililonse lotchedwa, si nyengo inoyi pansi pano yokha, komanso mwa iyo ikudza. This 22. Ndipo anakonza zonse pansi pa mapazi ake, napatsa iye akhale mutu pa zonse. Verse 22. Kwa ecclesia amene ali thupi lake, dzazidwe wa iye amene adzanza zonse mzonse. Yeah, so ife tili mthupi la Khristu. Edi? Ecclesia ndiye chani? Mzazidwe wa iye amene adzanza chani? Zonse mzonse. Ecclesia si mpingo ina liwonse yayi. Right? So mipingo zomwe imapanga imangotenga kaji ngarambona anatenga verse nake yako Yesaya amene manati ine mboni zanga. Basi ife ndife mboni zathu. Kodi nimakhulupirira kuti Yehova mawauti ndiye sindinu mboni muti join ife kuti mukhale mpingo wake wa Yehova kapena tikhale kingdom ufumu wake, right? Pali makosana ina akamati Church of Christ amapita pa Matthew chapter 16 nduna arimaona ananati pa tantheli nzamanga mpingo ndeti mpingo wa Kristu zina mpingo anu ndi chani ndeti sindinu mpingo wa Kristu, right? So anthu amakhala ndi argument tinatake kuti no iwo chaipu zina ake ndeti ndi mpingo wa Mulungu. Ayi, mpingo wa Mulungu ndi ecclesia. Ecclesia ikuthandauza calling out anthu oyitanidwa kunja. Ecclesia ndi chani? Thupi lake. Ndi denomination yanji ecclesia yi akuti mzazidwe wa iye amene adzanza zonse. Muchizungu the fullness of him that fills all in all. The fullness of him ndiye chani? Tikayipita Efeso komweko 4 verse 10 imatuza ifuna kuno pakuti iye amene anakwera ndi amene anatani anasika kuti akazaze zonse, kuti akazale zonse. So ndi mzimu wake ukamkuza zaneniyo ndi ineyo ndeti ndife chiwalo chake pamodzi tonse akhristu onse amene alozozera ndi mzimu wake pa dziko lapansi kumwamba kumapanga recognize uneni mpingo akandani wa Khristu Yesu. So pakali panopa mpingo wake uli chani? Tikuti uli invisible, sukuoneka, sitingathe kuloza. Ndikumwamba kokha kumene kungathe kuzowa kuti zolo zake ndizo. So ineni masusiratu mwanto wa galu unati no mpingo wa Mulungu si denomination. Mpingo wa Mulungu ndi anthu okhawo amalozozedwa ndi mzimu wa Mulungu. Ngati mukususa muthakana ma videos athu ambuyomo kuti tiyende pamodzi. Now, chinthu china chimene tikufuna tiziwe tikamakamba za mpingo wa Mulungu. Mpingo wa Mulungu ndi ufumu wake wandani wa Mulungu. Zinthu ziwiri ndi chimodzi. Mpingo wa Mulungu ndi ufumu wake wa Mulungu. Okay? Mpingo wa Mulungu ndi ufumu wake ndibwerezanso. Tikamakamba za mpingo wa Mulungu, tikamba za ufumu wa Mulungu. Koma tikamakamba za mpingo wa Mulungu, tikamba za thupi lake ndani la Yesu Kristu. So mpingo wa Mulungu ndi thupi lake la Yesu Kristu. Anthu amene azazidwa ndi chani? Ni mzimu wake. Right? Mpingo wa Mulungu ndi thupi lake la Mulungu, which means mpingo wa Mulungu kapena thupi lake la Mulungu ndi ufumu wake. Chifukwa tikamakamba za ufumu wake, tikamba za amene azazidwanso ni mzimu wake ndani wa Mulungu. Anthu amene akulamulidwa ndi mzimu wa Kristu. Tikuona wene so zinthu zitatu zinthu chimodzi. Tero yengeni pa chapter 12 verse 10 mpaka 11. Psalm 12 verse 10 up to 11. Ndipo ndinamva mawu akulu mmwamba nanena, tsopano zafika chipulumutso ndi mphamvu ndi ufumu za Mulungu wathu ndi ulamuliro wa Khristu wace, pakuti wagwetsedwa onenera wa abale athu wakuanenera pamaso pa Mulungu wathu usana ndi usiku. Ndipo iwo anamulanga iye chifukwa cha mwazi wa mwana wankhosa ndi chifukwa cha mawu a umboni wawo, ndipo sanakonda moyo wawo kungakhale kufikira imfa. Yeah, so tikaona papa tionanena akuti atanamulaka chifukwa cha mwazi wa mwana wankhosa. So apa tikuvesesa kuti yani? Tikuvesesa onena kuti no tikamaona the truth, tikamaona choonadi chimene chikuchitika papa. Tikuona nena kuti pamene Yesu Kristu anakwera kupita kumwamba, tikamaona chivumbulutso chapter 12 tinaona kale last time kuti no verse 1 mpaka na 6 ikukamba za
ikutipasa synopsis kapena kasamali ka mkangano waukulu, right? Chivumbulutso 12 verse 1 to 3 akuti tinaona mkazi imene kumera anthu aka Mulungu, right? Anaona chinjoka imene kumera Satana, right? Ndi akutionesa kuti kumakhalaku kunano chinjokacho 1/3 inagwisa yani nyenyezi za Mulungu pamene angelo amene anayozazana ndi mzimu wake, right? Kenako nkhondo ichobwera pa dziko lina lapansi pamene Yesu Khristu akuti anakubadwa aso, right? Yesu akubadwa chinjoka icho chikulimbana naye, kenako Yesu akuti akukwera kupita kumwamba. Anakwera kupita kumwamba, Chivumbulutso 12:78 akuna nkhondo Lucifer anachosedwa mwanjirena sana Yesu representative watu. After mtanda pamene kubwera Chivumbulutso 12:10 akuti yani atanamva mawu akulu kumwamba ati tsopano zafika chipulumutso. So tikamaka za chipulumutso, chipulumutso yathu chinadza chokera pa mtanda, right? Komano chipulumutso sichinadze kwa ife. Yesu anapanga offer, anachikwaniritsa chipulumutso pa mtanda. Koma moyo wogonjetsa tchimo ndife unali mwa iye yekha basi. Amafunika azozede Yesu, kenako chipulumutso chitani chidze kwa ife. So ati chipulumutso chinadza, mphamvu zinadza, ndi ufumu wa Mulungu wathu, ndi ulamuliro wa Khristu wake. Mwaona enebe? So ufumu, chipulumutso ndi ulamuliro wa Khristu zikubwera pamodzi. Chifukwa chani? Yesu pa Chivumbulutso chapter 7 anampanikiza anawuza chipulumutso Luka chapter 17 anampanikiza nawafunsa ufumu wa Mulungu sukudza ndi kulodza, koma uli yani mkati mwanu. Tikuona menepe. So tikamaka za ufumu wa Mulungu tukamba zimene zinachitika pa Pentecost. Yesu azozana ndi mzimu wake, iyeyo akubwerano mkati mwa moyo wathu, mzimu wake ndi wathu kulumikizana, right? Pamene zichitika amene kuchitika nchani ndi kuti ifeyo tikulandira ufumu wake, tikulandira chipulumutso chicha, tikulandira ulamuliro wa Khristu moyo mwathu. Ndiye Yesu akhala mpulumutsi komanso ambuye. Anthu ambiri amangamba Yesu ni ambuye wachani, Lord wachani, akulamulira motani mu ufumu wake. So tikamakamba za kulandira Yesu Khristu 1 tikulandira Yesu mwanga ngati mpulumutsi, ndati moyo wake kuti pulumutsa. Phase 1. Phase 2, iye ndi amene akutiuza zoti tichite, iye ndi amene akutilamulira, iye ndiye mfumu yathu, iye ndiye ambuye wathu. So Yesu ndi mpulumutsi wa ife. Ambira tsiku limene tabada somasomana. Koma chikolo amene umapita sogolo ndiye ndani? Ambuye wathu. Okay? So ichichi tikuchimvetsesachi ndati ndi ufumu wake. So tikamaona mpingo wake ndi ufumu wake ndi thupi lake ndi chinthu chimodzi. So pa dziko lapansi pano tikamakamba za mpingo wake tikamba za ufumu wake. And palibe denomination imene ili ufumu wake wa Yesu Khristu, palibe, right? Tonse pamodzi akhristu tonse zozedwa ndi mzimu wake, ndife mpingo wake, ndife thupi lake, ndife ya ufumu wake. Mwanjirena ma denominations muliziwalo zake za ndani za Yesu Khristu. Okay? So imene ningafotokoza ndi choncho. Okay? So tikamaona anthu aka Mulungu amene akupanga mpingo wake, ambiri tukapeza ku Roman Catholic, Jehovah's Witness, SDA, Pentecostals, ma Protestanti, enaso alibeso denomination ina iliyonse, right? So tikufunika zona tuno Mulungu afunika khale ndi thupi la anthu ogwirizana pa dziko lapansi. Pafunika china ichi chitiki chotino akhristu onse amene azizidza ndi mzimu wake akhale pamodzi kuti akaonesere zimene ufumu wa Mulungu matatu umapanga, usatengati ziwalo zophatikana malo osiyanasiyana. Okay? So pamene tamvesa tino mpingo wa Mulungu ndi ufumu wake, ufumu wake ndi thupi lake, zisezi ndi chinthu chimodzi. Tamvesera zimene sanakamba pa Luka chapter 11 verse 17. Toyengere nene. Luka 11 verse 17. Koma iye podziwa zolingalira zawo anati kwa iwo, ufumu uliwonse wogawanika mkati mwace upasuka, ndipo nyumba ikagawanika mkati mwace igwa. Alright, so tikamaona baba timavesesa amene akuti kya ufumu ina uliwonse Yesu akufotokoza nchi pajankani narayo kuchosezondozera muziwanda. So Yesu anawuza akunda kuti ufumu uliwonse ukamkhala ogawanikana umarani umapasuka, ndipo nyumba yogawanikana imarani imagwa. Tikamaona bwinobwino tinaona maphunziro ambuye kuti no the household of God, nyumba ya Mulungu kachisimina kumanga ni mpingo wake. Mene timaona za Philadelphia, right? Kuri Philadelphia cheka bwanji. So mpingo wa Mulungu ndi nyumba ya Mulungu, ndi thupi lake, ndi ufumu wake. So akamba za nyumba ikuti no ufumu inali wosonkhani ndologane kana umatani
umagwa. That's why kumapita nthawi dziko lonse lapansi likubwera pamodzi. Ufumu wa Satana kuzera mu chirombo ufuna ukhazikitse unity. Ndiyoti pa nthawi ina iliyonse mulungunso naye safunika akhazikitse ndondomeko zina anthu ake onse akhale pamodzi. Nyumba yake ikhale pamodzi. Miyala imene akuyisema ikhale pamodzi kuti isagwe, kuti ufumu wake ukapambane. Alright? So Yesu anafotokoza kuti zidzatheka bwanji. Anazifotokoza ndithu. So ufumu wake kapena mpingo wake ufunika uzakhale wangwiro. Neti? Ufunika uzakhale sotani ulumikizana osatoganikana. Right? So tikamaka za ufumu wake ukhala wangwiro tiona nawo tikukamba za kusindikizidwa pa mphumi kuti mbiri yonse ya tchimo yafufutidwa. Izo ndi chisomo chimene Mulungu anapanga kumapita nthawi kwa iwo amene akudikira pa iye. Okay? So tiye tionene fanizo imene Yesu Khristu anafotokoza za ufumu. So Yesu akamakamba za ufumu akukamba za yani? Za mpingo wake. Akukamba za yani? Za thupi lake. Akukamba za nyumba yake. Okay? So tiwerenge pa Machitidwe chapter 13 verse 24 mpaka 26. Matthew chapter 13 verse 24. Fanizo lina iye anafotokozera iwo nanena, ufumu wakumwamba ufanizidwa ndi munthu amene anayesa mbewu zabwino m'munda mwake. Verse 25. Koma mmene anthu anali nkugona, mdani wace anadza nafesa namsongole pakati pa tirigu nachokapo. Verse 26. Koma pamene mmera unakula nubala chipatso, pomwepo anaonekeranso namsongole. Alright, so akukamba za yani? Za ufumu. Okay? So tiye tionene wene. So fanizo ili anafotokozera iwo nakamba za ufumu wakumwamba. So tikamakamba za ufumu wakumwamba tikukamba za yani? Za mpingo wake. Paja ufumu wako nayambira liti? Pentecost. Ati za mphamvu ufumu ndi ulamuliro wa Khristu yake, right? So atafuna kufanizira ni munthu amene akufesa yani mbewu zabwino m'munda mwake. Okay? So kuyambira pa Pentecost anayamba kufesa mbewu yabwino, right? Koma anthu atagona china chani mdani akanabwa wazafesa so yani namsongole pamenepo. So namsongole tirigu zimafanana until zikayamba kupya. Ine namsongole mabalance paso za black. Okay? So alipa koma pamene mmera unakula nubala chipatso pomwepo anaonekeranso yani namsongole. So zimene zizi Yesu anazifotokoza mwapadera kuti ife titha kutani kumvetsetsa chimene chitike mu nthawi yathu. Okay? So tiye tioneni kufotokoza kwa ulosi umene uli kuyikidwa mu nthawi. Mateyu 13 verse 36 mpaka 39 kuti ya. Komwepo iye anasiya magamuwo nalowa m'nyumba, ndipo ophunzira ake anadza kwa iye nanena, mutanthauzire fanizo lija la namsongole wa m'munda. Verse 37. Ndipo iye anayankha nati, wofesa mbewu yabwino ndiye mwana wa munthu, ndipo munda ndiwo dziko lapansi, ndi mbewu yabwino ndiyo ana a ufumu, ndi namsongole ndiye ana a oyipayo. Verse 39. Ndipo mdani amene anafesa uwu ndiye mdierekezi, ndi kututa ndicho chimalizo cha nthawi yapansi pano, ndi otutawo ndiwo angelo. Okay, so ineyo fanizo ilili ndikamalivesera ndimamva nthawi zonse kuti ili kukamba za pamene Yesu akubwera. Okay? Koma ndotona nawo tino fanizo ilili likufunika lichitike right around nthawi imene lemba la chilumbu kutani likuyikidwa. So ndipanga backup zinthu kambazi. So please musandigende kaye mwala ugireni mpaka ndifotokoze according to the Bible. So akuti pomwe iye anasiya magamu anafunsa ndanauza kuti ofesa mbewu yabwino ndiye mwana ndani? Mwana wa munthu. So tikuzati ofesa mbewu yabwino ndiye ndani? Mwana wa munthu. Ufumu wake wa Mulungu unayamba liti pa dziko lapansi? Anawuza kuti muzipemphera. Atate athu akumwamba, ufumu wanu ndani? Udze. Pemphero limene linayankhira liti? After Pentecost. So tikuzati pemphero ufanizo likuyambira nthawi yani? Ya Pentecost. Pamene anthu ake a Mulungu anazalidwa mbewu yajani? Yabwino. Anthu ake a Mulungu analandira jani? Kuwala kumene kunachitika pa Pentecost, right? Uthenga unayamba kufala, right? So tikaona muno bwino akuti ndipo munda ndiwo dziko lapansi. Koma napapa ndizonetsera munda ndiwo dziko lapansi. Okay, so ndimangofuna kunena chonchi.
tikatengera kuti no munda ndi dziko lapansi ndi anafutika zonjo tiona nayo kuti no fanizo ili anthu ena amafuna azili kamba kuti no ndi dziko lapansi kuyambira nthawi ya Edeni. Ayi, si dziko lapansi kuyambira nthawi ya Edeni. Ifanena kuti tikaonano mu nthawi ya dziko lapansi nthawi ya Edeni, inde Mulungu anayika Adamu ndi Hava, right? Kena kumusana anazabweresa mafanizo is a kingdom, right? Anthu aja ndikugwa. Okay? Chimene chinachitika nchani? Tiona nawo tino panadusa zaka almost 4,000 kena kufuma Mulungu kuzakhazikitsidwanso kuzera mwa Yesu Khristu. So tiona nawo tino zimezi fanizo sikupanga apply kamina nthawi imene komane kupanga apply pa nthawi imene Yesu Khristu akupereka fanizo lake kunena kuti no ufumu wa Mulungu uli ngati ofesa munthu mwana wa munthu akufesa yani mbewu. So tikaona muno context it has to apply after Pentecost. Ndikuonesa ni chifukwa chake kupanga apply after Pentecost, right? So tikaona ndipo munda ndio dziko lapansi. Tikaona muno tiona kuti mundawo ni mpingo wa Mulungu pa dziko lapansi. Okay? Chifukwa nena kuti ufumu wa Mulungu uli ngati munthu amene akufesa yani mbewu. So tikaona muno mbewu imene kufesedwa apapa ndiyo ufumu wake, right? Mitima mwa anthu. So anthu amba kulandira ufumu wake kuyambira Pentecost, right? Which means pamene yopo chikukhazikitsira ni mpingo wake, right? So ufumu wa Mulungu akamakamba za mundawo ndati mundawo ndi mpingo wake mu dziko lapansi. Okay? Ati ndi mbewu yabwino ndiwo ana aufumu. Mupona amenepe? So mbewu yabwino ndiwo ana ajani aufumu. So anthu amene akulandira mbewu yabwino ndi amene akumulandira Yesu Khristu, kulandira chipulumutso chawo. Pamene alandira chipulumutso chawo akusanduka yani thupi la Yesu, akusanduka yani mpingo wa Yesu, akusanduka yani ana aufumu. Tikuona amenepe? Ndakamba zenera kuti no nansongole ndi ana awoyipayo. Mwanjira ina pakati pa anthu amene amatchedwa anthu a Mulungu nthawi imene madusa panamabwera ma elements osakhala bwino, anthu okuti alibe mzimu wake, anthu okuti angozitcha okhala Khristu anayamba solowa pakati pa ndani pa anthu a Mulungu. Pamenepo otchedwa tirigu ndi nansongole. So ndipo ndani amene anafesa uyu ndiye ndani mdierekezi. So Satana anayeseza opanga persecute anthu. Tinaona amene zinayilira ku Smyrna. Efasisi anayesa kuwapanga persecute zinakanika. Kwathira nkhondo ku Smyrna ayi. Kena ku plan yake naliyani ndi anyingirira anthu kuzira mpegamo ndikuphatikiza Khristu ndi Chiroma, right? Chosatira yake chinali mpingo wa Janu Itaira. Tinaona kale zimenezo. Okay? So tona nayo kuti no oyipayo anafesa mbewu yake pakati pa anthu ake. Chifana anthu anatani anagona. Anthu anataya bakosa talema ndi persecution. Ngati boma likuti tipase ufulu tentilete ufulu. Ukuona? So zimene zinachitika, right? So akuti ndipo ndana amene anafesa mbewu yake yoyipa ndiye ndani ndiye Yesu. Mwanjira ndi a Khristu amene alibe mzimu wake. Iwo chimama adalira choteno ife tili mu mpingo, tili mu denomination. Chimenechi ndi chimene chinali mbewu yotani yoyipa. Ndi akuti no ndicho chimaliziro cha Ariana ndi kututa ndi yani ndi chimaliziro cha nthawi yapansi pano, right? Ndipo tuta ndi angelo. So kututako ndi chimaliziro cha nthawi yapansi pano. So tikamakamba za chimaliziro cha nthawi yapansi pano, Yesu akamabwera nthawi yatha. Mwandivesa ine? Kumano zimene zikuchitika Yesu asanabwere. Zimenezo ndi chimaliziro cha nthawi. Kutha kwa yani? Kutha kwa dziko. Okay? So tifoti kuzasonena ngelo ndi chani? Mapataki. All right? So tiyambe kuimasulira fanizo pang'ono tizilowa ku Bible ndikubwereraso. Okay, so tikaona bwino Yesu akuti mundawo ndio chani dziko lapansi. Zimene zikutanthauza taona kalona no zikuyimira mpingo wake umene ndi chani dziko lapansi. Okay? Tikamaona bwino kambira nthawi ya china Adamu atachimwa. Nthawi se dziko lapansi lakhala ndi yani ndi mbewu za Satana. Lakhala ndi nansongole nthawi yambiri. Okay? So tikangona no dziko lapansi ndiye mundawo ndeti sizigwire yayi. Koma tiziona no dziko lapansi tikamakamba za mundawo ndi mpingo wa Mulungu mu dziko lapansi. Kutonza no mene Yesu anakhazikitsa ufumu wake unali pure, unali ndi anthu okhala amene ali mzimu wake, right? Mawapita wa nthawi munalowa ma elements ena.
okay, kuzera mwa persecution kuti no akuichosa nthawi imeneyi tayo legerera Satana anakwanisa kubwesa yani zinthu zake. So tikamaona muchani menemu mufanizoli tinaona I think tinawerenga pajamana tino atazizuleni aja ogwira ntchito munda anati tonani sitinazale tirigo yekhe dangasongole bwanji ndati munthu tikazule koma mwana munthu anazala musakazule muzizula zonse pajani pamodzi. Okay, mukumba paja. So ndimafuna nena chichi kuzula kwa ndimafuna nena chinthu ndinanena kuti panizoli kututako si kubwera kwa Yesu yayi ndi chimene chichitika Yesu asanabwere, right? Meaning to say ngati tikunena kuti no mundawo ndi mpingo wa Mulungu mu dziko lapansi, mundawo ndi mpingo wa Mulungu mu dziko lapansi, mwanjira ina pakati panopa pakati pa anthu a Mulungu palinso anthu a Satana, anthu oti alibe mzimu wake, anthu okuti iwo chimene chomwe amatha ndi kungopanga argue, ine ndene mukaphunzitsa mwina one true God iwo apanga zonati ichi ndiyo achisatira chimene chacho ndetino mukhala pamodzi. Okay, muphunzitsa mwina righteousness by faith ndeti njona akhalanso chani pamodzi koma yozo kuti akulandira mzimu wake ayi, right? So olopata khali pali movement yotino ndi ya Mulungudi mina iliyonse anthu ena akoti neyo amangokonda ma arguments alowaso kuti kumeneko sizodakhala ni mzimu wake ayi. So ndi zimene Satana anapanga, right? Actually panopa zimene zikuchitika. So sitingathe kunena kuti no aodi ndi a Satana kapena aodi ndi a Mulungu ayi. Sitingathe kuyamba kuzula kapena kupanga select, right? So kuzulako ndeto kufunika kuchitika Yesu asanabwere. Mukuona meneko mpingo wa Mulungu ni munda, right? Mundawo ni mpingo wa Mulungu pa dziko lapansi. Mwanjirena Mulungu akufunika asefe ufumu wake kapena Mulungu akufunika asefe mpingo wake kuti no anthu akakhale mbali imodzi tiligo akhalenso yani mbali ina. Chimenecho chifunika chitika Yesu asanabwere. Mwanjirena anthu aka Mulungu amene azizida ndi mzimu akazakhala mbali imodzi, anthu amene amazicha anthu a Mulungu koma alibe mzimu akazakhalanso yani pamodzi. Kulekanitsana kwa iligo ndi yani ndi nasongole ndiye kumeneko alipo amene ndifunso kapena zaveka zimene zonse pali funso. Alright, so Satana strategy yake ndi ya simple kuti pose pamene pali anthu a Mulungu iyo ayike pa anthu ake kuti zizikhala zovuta kuti anthu azitha kulekanisa akhristu ena amene mzimu wake ndi anthu amene alibe. Okay, fadi Satana zimapanga ayikapo ndoti nasongole wake pamenepo akayikapo nasongole ndoti chimene azikamba chenera timaona akulalika izi zikumatana zimakupanga mwana amene. So panopa kuli aneneri onyenga so anthu akamanati chikhristu nchaboza amaloza aneneri onyengawo, mwana amene. So chimene ndi strategy ya Satana kuti no abalise ufumu wake anthu a Mulungu. Paja tisero no mafumu awiri wakuyezedwe tikamaliza ma studies za Philadelphia tipika chimu chapter 4 ndi 5 kumene lero mafumu awiri wakuyezedwe, ufumu wa Mulungu ndi ufumu wa Kristu. So Satana akufuna zisokoneza the development ya ufumu wake wa Kristu. Okay, so that's the strategy. Okay, ndaona zinyana yankhula namwe. Okay, ndikufuna ndingofunsa according to parable ya anasongolera mene mafolowozera, does it mean kuti anthu azakapanga zakathisidwa ma denominations to form a church of God pazakhaso kusefa kwinaso ndime muthandazo? Yeah, chimene ndifuna ndinaba nchenena kuti no Mulungu ayikasefa yekha. Mulungu ayikasefa sefa imene zimuyita pange ichita kulekanitseratu magulu awiri anthu amene ali mzimu wake ndi anthu amene ali nasongole amene Satana anango ayikapo pakati pa ndani pa anthu ake.
supakhala safe ndithu chimene ndingakuze ndilishi anthu a Mulungu amene ali let's say kumapenta, right? Anthu a Mulungu amene ali let's say ku Seventh Day kakumbuni ka ku Catholic ka kuti mpingo amene sinatchulewo, right? Azungazayi ni mzimu wake Mulungu achita choti natuno anthu ake alekana ndi tirigu. Pakhala makampa awiri mu Chikhristu amene ali just there for arguments sika ifoti akufuna kuti azalilire kumaliro kachani any other reason apart from kusata Kristu azakhala mbali imodzi. Anthu amene amafuna ali Mulungu ndi paine zimene azakhala mbali imodzi, azakhala makampa awiri tirigu ndi nasongole, koma onsewa azakhala kuno iyi zakhala ndino the kingdom of God kuonekera pa yokha. Awawa azakhala mateers azakhala so abanga kule muti ndi a Kristu, koma kusiyana kwake kuzakhala kuchita oneka tuno masana ndi ndima zero khala zalekana. Sizanga ndakwankhani. Yeah, sounds very. Okay. All right. So, tione evidence yake. Evidence yake. Okay. Tikamona Matthew 13 verse 43, amaruza funa tuno maberangi zakhamonya. Alipa in Bible la chichewa. Okay, ndaba okay, basi ndaba verse. Okay. Tikamona sama mabere. Wina adwere ngile Matthew 13 verse 43. Mudwere ngile wenebo. Matthew 13 verse 43. That's 43. Omwepo olungamawo adzawalitsa monga dzuwa mu ufumu wa Atate wawo amene ali ndi makutu amve. Mwapaona menebe? So, akazalekanisa tirigu ndi nasongole. Mwapaona menebe? Akazalekanisa tirigu ndi nasongole. Tirigu uja arazarani azawala. Munga dzuwa. Mfumu wa Atate wawo. Last time timakapanga za Daniel chapter 12 verse 3 and 4. Timaona nawo kuti no anthu a Mulungu pamene nthawi ikupita kumapita, right? Timaona za phunzira nyenyezi za Mulungu. Chichitika chani? Anthu a Mulungu azawala ngati nyenyezi. Anthu a Mulungu azawala ngati yani dzuwa. Maona wenebe? Koma oyipa sazazindikira. Daniel 12 verse 19 werenge, okay? So, pamene Mulungu akupangisa kulekanika kuchitike, inde zakhala chowala kumano zichitika ndithu. Kulekana kukachitika, pamenepo anthu olungama amene ali tirigu atazalana adzawala monga yani monga dzuwa. Mini izi zinthu kumapita nthawi adzawala ngati monga dzuwa mutimo mu ufumu wa Atate wawo. Mwanjira ina anthu a Mulungu awala ndeteno ufumu wa Mulungu uzaonekeratu kotheratu kuti no awawa ndi anthu apanga za Mulungu pamene sapanga za Mulungu. So ichitika nthawi imene tirigu nasongozerani zitalekanisira. So anthu a Mulungu awala ngati yani dzuwa. Okay? So ndithu kulekanika kufunika kuchitike kuti no khalidwe la ufumu wake wa Mulungu tani uonekere. Okay? So tikaona mene pa Daniel 12 verse 9 10 akutuza ifunanda pasakhala ndithu kulekana pakati pa oyipa ndi anzeru. Okay? Oyipa ndi anzeru osewa tithana ndilili kuti nasongole. Osewa kumva mawu ake. Oyipa akumva abwino sarana akumva. Oyipa akamva mawu sawachita. Anzeru akamva mawu akotani akwachita. Mwanjira mene tirigu ndi nasongole. So mafunika pazakhala utani kulekanisana. Kulekanisana zambira papa. Daniel 12 verse 9 ndi 10 toyengene nepo. Ndipo anati Peter Daniel pakuti mawu atsekedwa nakomeredwa chizindikiro mpaka nthawi ya chitsiriziro. Verse 10. Ambiri adzadzitsuka ndi kudziyeretsa nadzayesedwa ndi moto, koma oyipa adzachita moyipa, ndipo palibe mmodzi wa iwo wa oyipa adzazindikira, koma aphunzitsi ndiwo adzazindikira. Okay, mwapaona menebe? So akutuza ifo yani ali mawu akhomerera chizindikiro kufika nthawi yani yachisirizo. So nthawi yachisirizo ikafika ndi chimene chizalekanisa tirigu nasongole ndichi. Atu ambiri adzadzitsuka ndi kudziyeretsa. So chimene chimayeretsa munthu ndi yani? Ni ntchito zake ayi. Tikaona pa Efeso chapter 5 atuno Khristuyo ati kuti azitsukire atawutsuke mpingo ndi mawu, right? Tikaonanso muno mwino kuteta makamba ati kutsuka ndi mawu ndi mzimu. So tikaona muno mwino Yesu ndi amene akuzatsuka mpingo wake, right? Nadziyeretsa ndi moto. So Yesu aula mpingo wake uduse mujani muchisauso cha moto. Chisauso chimene chichi ndi chimene chizamangisa tino nasongole.
aonekere payekha. Mwaona pamenepa? So anthu a Mulungu azakhala akuzitsuka ndi kuziyeresa mu mawu ake ndi mzimu wake. Yesu azapanga zimenezozo. Chisautso chikati chabwera tiligwesa zakhala pambali imodzi. Nasongolesa zakhala pambali ina muone chisautso chikabwera koma oyipa adzachita moyipa ndipo pabe mmodzi wa oyipa adzazindikire koma aphunzitsi ndiwo adzazindikire. Aphunzitsi ndake ndi atiwo tikaonera pa verse 3 ndi 4 ndi amene akuphunzitsa anthu asate chani chiyero. Tinaona kale mphunziro la nyinji ziwali. Okay, so tioneni bwinobwino pa Daniel 12 verse 9 ndi 10 pamene patakuona tiliko ndi chani linasongole chuchitika nchani chuchitika ndichi ningo kamba za nthawi ya corona virus. Nthawi ya corona virus inachitika nchani? Dziko lapansi linatsekedwa tikumba zimeze. Dziko lapansi litasekedwa zinachitika nchani? Maiko ngati Malawi amafunika funding ya corona. Chinachitika nchani? Maiko boma la Malawi achinazo Zimbabwe yanjani anamba koza mipingo ni mutsika ya machalichi. Chinachitika nchani? Machachi sana sekede. Of course machachi chena sana seke koma ndi 7th day inatseka anthu anaseka pepepepe kena kanazo kuti muzikumana wanawo. Chinachitika nchani? Asilamu 7th day Roman Catholic amakumana ya wanawo aliyese panabeso mahindu so matempa amakumana wanawo. Akati social distance ali social distance akana no musamakumana mpingo osimuzikumana ma home sale kamira kaya anthu amakumana subwa chimozimozi. Why mipingo ina vela zimezo imunamba omususu why mipingo ina sina vese chifana kuti no mipingo anayipanga authorize ndi boma. Okay, mipingo ka Hindu temple ka mizikiti ili ndi tax exemption. Tax exemption ndio kuti chani sakwenera kupereka msonkho kuboma. Mwaona pamenepa? So chifano sakupereka msonkho kuboma. Status yawo anayilandira. Nkona mpingo umafunika pa register kuboma kuti nazita landira ndalama kulipira anthu ake koma yo ali tax exempted. Mpingo pandama zimene kutolera kwa anthu sikunena kupereka yani msonkho. Mwaona pamenepa? Ndiyeno mpingo wakhatu kulimba na wamini ni boma ndizija nthawi kamuzo I think ambona apa anawanyira bano malaiko. Mwaona pamenepa? So mpingo ina uliwosa zimenezo sumafuna. Nikona nthawi ya corona ija boma likati mask mipingo simaweya mask. Akati sanitize mipingo simaweya sanitize. Akati mukatemere katemera mipingo simara katemere ni katemere. Why? Mipingo ndo simamanga exactly mufanana. Kwa yani for ya coin ndalama. Nthawi ya corona nthawi ya lemba la chomuzerike nchani boma likazati gear mipingo isizavanga isoya gear imodzi. Boma likazati gear 2 mipingo isizavanga kusiyani gear 2. Pamene tili kuti nasongola zakhala osiyana. Tizapanga study za lemba la chilombo kuti ndi chani. Tipanga study ndithu. Lemba la chilombo ndi limene tikamaona boma lizapanga secure kuti ngati boma la Malawi silo ndilo sauka lizapanga zoti no funding isaduki boma la Malawi. Funding isachepere funding yayo. Mipingo yonse isadileso ya agenda ya lemba la chilombo. Mipingo yonse nayo tizaona apa paso pathina. Isade yani lemba la chilombo. Under one pretext or another. Mipingo example usadila chiti chimeneshi. Chimeneshi chichi ndi chimene Bible makamba mukazana chinyasa chapu sachima malowera. Anaye muli mu Yerusalemu mudani awani. Yerusalemu ni malo amene Yesu anakanidwa. Mwaona inepe? So anthu akamungu azana chinthu chiyi ndi chokhuza ife ndi ubale wathu ndi Mulungu. Anthu a Mulungu azana ti nchonyesa chopuluka. Chonyesa chakupulusa. Tigwese akazana ndi denomination yayo kupanga za chibwana. Pamenepo tili azatuluka na denominations. Lerenga kuli let's say a certain Pentecostal denomination and azatuluka. Let's say kumbone agonjere meje azatuluka. Right? And hamene wa imambali yawo akugwira bezikhulupiriro za denomination yayo koma imabadira. That's how it usually starts. Okay? Step number on the flip side, let's say mboni yakana lemba la chilombo ndeti no mpingo mboni ja boma la dani la thesa na buildings zonse za dani za tsekedwa ndeta anthu aja zakhabe kuti ali outlawed.
ili ngati invisible church yoti no ilibe registration pa dziko lapansi. Mwanipesana so persecution zamara kuhita ndilo anthu aja zamara upanga recognize kuti ife ngakhale tatuluka ku let's say ku sebi ife tatuluka ku pente ife tatuluka ku chani right kumano makosana chinthu ichi ndiya nchoyipa anthu aja zakhala ndetali pamodzi akupanga no study lingati limodzi angakhale nthawi ya corona ija zinachitika njani anthu nongati masatira zinachitika panali mipingo yosiyanasiyana imene madana ndi za corona. Panali azibusa ena ngati achina Pastor Chris, panali channel china chake cha mapenti ngati Daystar, panali so angakhalenso anthu a Seventh Day amene amasusa ena, panali so ngati kuti anthu okuti iwo si a chipembedzo kumene zikungwanyasa za zinthuzo. So ukamaonera ma channel osiyanasiyanawa angakhala anthu oti panali enaso sapemphera kumayo zimangwanyasa zimene zichitika. Panali madoko ena amakhanga akususana nazo anthu so akamaonera zimafuruza zimakhala zodana zofanana and anthu so amagwirizana pa chinthu chimodzi. Mwana nkhanija kuti zidakhati dziko lijafika kuti lafika kuti lathinisa anthu osewa adakakhala mbali imodzi. Nayo nkhani imene ichitika. So chimene chikamangisa tuna anthu aka Mulungu ngakhale atuluka kupende ena atuluka kuchana kuyani akhale pamodzi ndifanira dziko lapansi zakhati latsekera kunja anthu sosangagule ndi kugulisa anthu osewa zakakamizidwa kukhala pachani pamodzi pamenepo tatsena zamanga study zinthu pamodzi ndikupanga kava choonadi chifukwa ineyo chimene chimaza khedi chimene chimaletsa kuti asamvesi choonadi chichosa ambira onali ine no Seventh Day sindingapeza kuti ine no Adventist ndimankhala malilime ine no Amboni sindingapeza zose zakhati anthu azichosa chimene akufunisisa ndongozo wa Mulungu basi. Pamenepo ndi pamene tiligo azawali, pamenepo ndi pamene Mulungu azapangira padera kuti azasanula mzimu wake kwa ndani kwa anthu ake. Ndimene timachitcha kuno mvula chani ya masika izagwa pamenepo kuchifana anthu akazakhati ndi amodzi akamabatiza anthu akuwapangisa anthu alowe mpingo wa Mulungu wakumwamba. Ndipo anthu akabatizidwa kusatira chiphunzitso nani cha anthu amene awa asakhale ndi gulu limodzi likugwirizana pa chikhulupiriro cha Mulungu. Okay, so chimene tikuchiyembekeza. So tikaona za anzeru ndi opusa tili kuti nasongo chimene chimasiyanisa ndi ichichi. Mateyu chapter 7 verse 24 mpaka 27 teroerengera noenepa. Chifukwa chimenechi Yesu amene akamva mawu anga amenewa ndi kuwachita ndidzamfanizira iye ndi munthu wochenjera amene anamanga nyumba yake pa thanthwe. Verse 25 ndipo inagwa mvula nidzala mitsinje ndipo zinawomba mphepo zinagunda pa nyumbayo koma sinagwa chifukwa inakhazikika pa thanthwepo. Verse 26 ndipo Yesu akamva mawu anga amenewa ndi kusawachita adzafanizidwa ndi munthu wopusa yemwe anamanga nyumba yake pa mchenga. Verse 27 ndipo inagwa mvula nidzala mitsinje ndipo zinawomba mphepo zinagunda pa nyumbayo ndipo inagwa ndi kugwa kwake kunali kwakukulu. Tikamakamba za kugwa tikukamba za kugwa m'mayesero mavuto akabwera munthu amene anazwera kuti no zimene Mulungu akufuna sachita koma iye akuzitchabe wake wa Mulungu. Iye chimene amachikuona lino aine ndina Seventh Day ndili mpingo ona kapena ine ndo akatolika ndili mpingo ona kapena ine ndina Amboni basi mboni ndi gulu lokhala basi chimene amakona ndi chokhacho. Munthu amene pamene chisautso chizadze azaphatikana ndi denomination yake. Denomination yake izakhale ikugwa pamaso pa Mulungu naye sazagwa nayo denomination yo. Koma pamene munthu amene angakhale kuti no iye chikhazikiso chake mutu mwake anazikhazikisa pa mawu ake a Mulungu ndi kusata Yesu Khristu, chonyasa chopusa chikazama mawu oyera azachizindikira ndipo azazipatula yekha. Uwu ndi kusiyana kwa anthu amene mutu mwawo munakhazikika za denomination. Ndi kusiyana kwa anthu oti angakhale mutu mwawo muli za denomination koma iwo pakamachitika zolakwika zina amasusa. Iwo chifukwa no uwale wawo ni Mulungu ulipo ali mzimu wake anthu amene awo azalekana pamene popo. Okay, so
anakamba zoti no otutawo ndiwo angelo. Tiona nawo tino izizi zikufunika zichitike osati pamene Yesu abwera, komano Yesu asanabwere. So tinaona kuti no tirigu azasonkhanitsidwa mukhola pamene nasongole azakida mucha mu mabandulu ndikautchedwa. Tikamaona mabandulu amene andi atiwo, mabandulu amene andide ndi ma denomination, timagulu. Okay, tinaona kale kunena kuti pamene Yesu akubwera azapeza Laodikaya, pamene Yesu akubwera azapeza Philadelphia, pamene Yesu akubwera azapeza Sade, pamene Yesu akubwera azapeza Tiatira. Koma kwa Tiatira anazali mugonjese ukuku, kwa anthu akusada anazali mugonjese ukuku, kwa anthu aku Laodikaya anazali mugonjese ukuku. Akapezeka kuti ku Philadelphia kucha mwanjena mabandulu aku Laodikaya, aku Sade, aku Tiatira azakhala alipo mabandulu, koma azakhala agwera ku lemba la chirombo. Ndipo anthu amene iwo chimamaziwa nungo tsatira ekuda abusa kuti chani kuti dziru mpingo athuma kana dziru zikuoneka kuti tikuwukira mpingo. Anthu amene mutu wa maunango zimene dzodzo pamene denomination zakhale kugwera kulemba la chirombo, iwo azagweranso kuti kumeneko ndipo azakhale ali mukabando aidha ya Katolika, bando kaya mboni, bando ya chani, ndetino azakhala akuyira mabando amenewo. Pamene anthu ake a Mulungu azakhala akuyira muchani mu nkhokwe yake ya Mulungu. Muona kusiyana kwake. So tarengeni Matthew 13 verse 30 mpaka 43. Alibwana. This tere kazirekeni zonse ziwiri zikulire pamodzi kufikira pakututa. Ndipo nyengo ya kututa ndidzauza kututawo muyambe kusonkhanitsa nasongole, umange uyu mitolo ukantentha, koma musonkhanitse tirigu nkhokwe yanga, panizo la mbewu kampiru ndila chotupitsa mkati. Okay. Matthew chapter 13 verse 41. Mwana wa munthu adzatuta angelo ache, ndipo iwo adzasonkhanitsa pamodzi ndi kuchotsa mu ufumu wake zokhumudwitsa zonse ndi anthu akuchita kusayeruzika. Verse 42. Ndipo adzawataya iwo ng'anja ya moto, kumeneko kudzakhala kulira ndi kukuta mano. Verse 43. Pomwepo olungama adzawalitsa monga dzuwa mu ufumu wa Atate wawo. Amene ali ndi makutu amve fanizo la chuma. Abaso tesabo. So tikuona nawo tuno angelo wa akatumidwa ati azasonkhanitsa ya pamodzi ndi kuchotsa mu ufumu wake zokhumudwitsa zonse. So panopa tikaona in any movement imene ilipo pa dziko lapansi, kaya kupente, kaya ena amakonda kwambiri seventh day, kaya ena amakonda kwambiri mipingo ya Sunday, kaya anthu amakonda kwambiri chani Catholic, kuna kulikonse kuli zokhumudwitsa amwe. Okay, even in the one true God kuli zokhumudwitsa by all means, right? Kuna kulikonse kuli zokhumudwitsa, koma akuti nthawi ikafika akuti akatuma angelo ake achotsa zonse zotani zokhumudwitsa, zonse zokhumudwitsa ndi anthu onse ochita yani kusayeruzika. Mwanjira ina pamene uthenga ukuzalalikidwa pa nthawi imeneyi, anthu amene akumva uthenga sazakhala ndi chinthu taloze kuti komano akuti bwanji ayi sipazakhala chatono nonse muli limodzi in the same movement komano mukususana ayi. Chokhumudwitsa chinense chimene chimatha kuwalekanitsa anthu akamve mawu a Mulungu izakhale Mulungu atani wachichotsa, ndi anthu onse ochita zosayeruzika azakhalani achotsaso. Mwanjira ina tikukamba za anthu amene ali united komanso ali angwiro, ndetino akuwala ife anono mzimu wake mvula ya masika yatani yaperekedwa. So tione tino context ya zimenezi nditiyo. Tikamakamba za angelo sitikukamba zotino sitikukamba pamene Yesu akubwera ndi angelo ake mlengalenga. Tikamakamba za angelo tikukamba amithenga ake. Angelo ndi anthu amene atumidwa ndi Mulungu. So aserafi ndi akerubi aone mayina awo enieni. Kula aserafi kula akerubi akatumidwa kubwera kwa ife amatchedwa angelo. Kuli anthu aone mayina athu enieni. Tikatumidwa tikalalike tizatchedwanso yani angelo. Mwamvesenebe angelo anguthandiza otumidwa. Zili ngati munata akulu aja na messenger atu ndi zina lenene limene no
chifana amagwira ntchito yotumidwa ndi message komano zina nene ndi aserafi ndi akerubi timatcha angelo ife amatutumikira ifeyo pa nkhani za chipulumutso. So inuyo ndi ineyo tikuyikidwa ngati angelo. So Yesu akutatuma anthu ake angelo kuti aleke uthenga umene ukayamba kumenyedwa kumangulidwa ndipo zochitika zikayamba kuchitika lemba la chilombo yamba kubwera anthu ake atuluka m'masystems osokugwa. Anthu ake amene anamanga nyumba yapatantha achizindika chonyansachi chopulumutsa atulukamo. Ngati msumuvesa ndikamaka mazonyasa yopulumutsa ndi anthu tinapanga mu series napanga series yonse ya full ayotchedwa I think nthawi kumapeto ili pa channel yathu ndipanga tag kumapeto kwa video iyi, right? So chonyansa yopulumutsa tinapanga a whole series ya chonyansa yopulumutsa ndi yani imene izugwizana so ndi lemba la chilombo ndi lemba la chilombo ndi yani. So mufika kuonera series imene kuti muvese chonyansa yopulumutsa ndi yani. Okay, pano msindifuna ndichikame komano angakhale zili yonjo tikamaza fika mu chapter 10 tizabwereza suti zikuti banje. So tarengena Henry chapter 1 verse 7 mpaka 14 ndi 14. Ndipo za angelo anenadi amene ayesa angelo ache mizimu ndi ontumikira iye akhale lawi la moto. Verse 14. Kodi sili yonse mizimu yotumidwa kuti itumikire iwo amene adzalowa chipulumutso? Yeah, so apa kunano angelo anenadi ayesa angelo ake akhale mizimu. So angelo ndi iwo amene aukatumikira. So tikamaona amene ati iwo akhale ngati lawi la moto, tikamaona za anthu amufumu ake atazawala ngati yani dzuwa limawala ngati yani lawi la moto. Muona pamenepa. So anthu ake amene akwatcha angelowa ndiyete pafunika pakhale catalyst movement imene Mulungu atayapange yotchedwa angelo, right? Munafaka za uthenga wa angelo atatu? Yes, that one. So uthenga wa angelo atatu umene Mulungu atapangisa ubuke ndi umene utapangisa kuti mu Chikhristu pakhale kugawikana kuwiri, right? Chifukwa anthu ake amene ali madenominations osiyanasiyana tirigu amva mawu ake. Pamene uthenga uzaperekedwe tirigu umva mawu ake ndi kuzipatula okha kuti usayipisidwe. So chimene chifika chitike. So tikamakamba zimenezi za zimene zichitika Yohane anaona zonsezi. Okay? So Yohane anaona zimene zachitike ndi tirigu nasongola. Muterengere pa Amos 1 verse 10 yokhakali. Terengere nepo. Ndinagwidwa ndi mzimu tsiku la Ambuye ndipo ndinamva kumbuyo kwanga mawu akulu ngati alipenga. Yeah, so Yohane anagwidwa mu mzimu tsiku la Ambuye. Mwanjina ndikamakamba za tsiku la Ambuye tokamba za zimene zachitike pamene Mulungu atayambeso kuzonesera sekha mwamphamvu mu zinthu zanu. Anthu pano amathawa tukwana Mulungu amathawa khala Mulungu khale kuti ngati alipo alimenyere mphezi. Anthu amathawa kuyankhula zambiri komano Mulungu amangoyang'ana, right? Komano ikufika nthawi yoti Mulungu alolera yekha azolowesa yekha mu affairs a anthu. So tikamakamba zimene timakamba za tsiku la Ambuye. So tsiku la Ambuye kuchipanganya kale njaso pano tikukamba za zinthu zimene zikulumikizana ndi kubweranso kwa ndani? Kwa Yesu Khristu. Tikamachewere 1 verse 5 mutu lingaso zafene 1 verse 14 ndi 15 pokamba za tsiku la Ambuye tawerenga naene. Kalanga ine tsikuli pakuti layandikira tsiku la Yehova lidzafika ngati chiwonongeko chochokera kwa wamphamvu yonse. Zefaniya chapter 1 verse 14. Tsiku lalikulu la Yehova lili pafupi lifulumira kudza. Mawu a tsiku la Yehova munthu wamphamvu adzalirapo mowawa mtima. Verse 15. Tsikulo ndi tsiku la mkwiyo, tsiku la nsauko ndi loshinja, tsiku la bwinja ndi chipasuko, tsiku la mdima ndi la chisisira, tsiku la mitambo ndi la kudabira. Yeah, so ni tsiku la Yehova, tsiku loopsa. Nthawi imene Mulungu azazoneseka kwa anthu kuti yani kuti iyeyo alipo. So tikamakamba za Yohana anaona tsiku la Yehova, masomphenya tsiku la Yehova. Mwanjira zonse zolumikizana ndi kubwera kwa Yesu Khristu Yohana ndanani anaziona. China icho yokhuzana ndi kubwera kwa Yesu Khristu Yohana anachiona. So tikamakamba za tiku ninasongola zimene zikufunika zachitike mu tsiku la nani?
la Yehova. So Yohane sanatani anaziona, ndikuona tikufuna kuti no ikheni nthawi yoti titati tione. So mundowerenganso kuchilonganyaso pano 1 Korinto 1:7, 8 ndi 2 Petro 3:10. Kotero kuti sichikusowani inu chaufulu chilichonse pakulindira inu mvumbulutso la Ambuye wathu Yesu Khristu, amenenso adzakukhazikitsani inu kufikira chimaliziro, kuti mukhale opanda chifukwa m'tsiku la Ambuye wathu Yesu Khristu. Yes. 2 Petro 3:10. Koma tsiku la Ambuye lidzadza ngati mbala, mmene miyamba idzapita ndi chibumba chachikulu, ndi zamwamba zidzakanganuka ndi kutentha kwakukulu, ndipo dziko ndi ntchito zili momwemo zidzathedwa. So pamene tsiku la Yehova likudza likukamba za zonse zolumikizana ndi kubwera kwa ndani? Kwa Yesu Khristu. Iyo ndi makamba ati ndi tsiku la Yehova. So Yohana ananazo sezi. Okay, so tikamaona za tsiku la Yehova, verse imene tiona nawo tino tikufika lili verses mungowerengera pa Chimusi chapter 1:20 chipata verse lawerenga kwambe, so ndingofuna Chimusi 1:20 kuti tiwerengere pati yani. Chinsinsi cha nyenyezi zisanu ndi ziwiri zimene unaziona pa dzanja langa lamanja ndizo ikapo nyali zisanu ndi ziwiri zagolide. Nyenyezi zisanu ndi ziwiri ndizo angelo a mipingo isanu ndi iwiri, ndipo zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri ndizo mipingo isanu ndi iwiri. So tinaona kale maphunziro a mipingo isanu ndi iwiri, ndiye tikamona nyenyezi zinayi m'manja mwake, nyenyezi zimene zikuyimira angelo asanu ndi awiri. Angelo asanu ndi awiriwa akuyimira ndi otumikira mipingoyo asanu ndi awiri. So ndithu tikuona nato Mulungu akuzatuma angelo ake ku mipingo yake kumapita nthawi, akutuma ku Sade, ku Laodikaya, ku Philadelphia ndi kuti Sade, Thyatira. So nthumi zake zapita konse kumene kuli tirigu ndi msongole, kuti tirigu akamve uthenga na msongole satani amve, koma anzeru ndi amene azamange nyumba yawo yani parande. So tikamaona uthenga wa angelo atatu ndi uthenga umene udapangisa kuti tirigu ndi msongole zitani zilekana. So mutiwerengera uthenga wa angelo atatu Chimusi 14:6 mpaka 8. Chimusi 14:6 mpaka 8 amene angawerengera werengani. Network ya Enoch yabalika, so wina tiwerengere. Ndipo tinaona mngelo wina ali kuwuluka pakati pa mlengalenga, wakukhala nawo uthenga wabwino osatha, awulalikire kwa iwo akukhala pa dziko, ndi kwa mtundu uliwonse ndi fuko ndi manenedwe ya anthu, ndi kunena ndi mawu akulu, popani Mulungu mupatseni ulemerero, pakuti yafika nthawi ya chiweruzo chake, ndipo mulambireni Iye amene analenga mmwamba ndi mtunda ndi nyanja ndi akasupe amadzi. Ndipo anatsata mngelo wina mnzache ndi kunena, wagwa Babulo waukulu, umene unamwetsako mitundu yonse ndi vinyo wa mkwiyo wa chigololo chake. Tathokoza. So ningopanga comment na kuti tikamaona Chimusi chapter 14, Chimusi 14 kubera after Chimusi 13. So mu Chimusi 13 ayika lemba la Chirombo, ndi muone lemba la Chirombo uthenga wa angelo atatu ukuzalakira mwamphamvu mu nthawi ilenga lemba la Chirombo. This is why tikamaona fanizo liti ati tirigu ndi msongole atatuhira anati musazule kaye, koma kumapita nthawi yotuta akutatumiza angelo ake. So angelo ake ndi awawa. Okay, mauthenga angati atatu akubwera nthawi iti nthawi imene lemba la Chirombo atani layikidwa. So akuti ndipo ngelo wina ali kuluka pakati pa mlenga okhala na uthenga akulu akulalika kuti yani opani Mulungu, chifukwa choti yani akuluakulu tisanamemba kungoti
ntchito ithe kapena business ayo ithe chimene chingawapezeni ndi yani mantha mundidya chani bwana wenewe kumana nthawi yatino amene ali tirigu sazakonesa kugula ndi kugula so anthu aka Mulungu azakhala ndi mantha ndi uthenga muzikheni chani muzakheni mantha chifana padzuka pasi pazakhala mantha akulu ndi chifana anthu ani mantha akulu azapereka ulemerero kapena ulemu kwa chani kwa chirombo ndi lemba la chirombo ndando ayi opani chani Mulungu mumpase chani iye ulemerero akuti pakuti yafika nthawi chani yachiweruzo mwanjira ina ufumu wake wa Mulungu ufunika ulowe mu phase yomalizira yochani yachiweruzo so tikamakamba za chiweruzo sawakamba zatono uyapulumuka kapena ayi chiweruzo chikuonesa zinthu ziwiri kodi ufumu wa Mulungu umapanga anthu angwiro kapena ayi kapena kuti ndi ufumu asanano amene umapanga anthu angwiro kapena ayi so mwina anthu amene sakumvetsa nkhani ya chiweruzo imufunika kuona ma videos ambuyo right so apapeza khala kuti no chiweruzo system imene ya chiweruzo ikufika kwa anthu amoyo kuti ikaonesere una kuti no kodi Khristu ali mwayo na mapanga chani right so iyi zakhala chiweruzo yotuno chikubwera kwa anthu amoyo kuti chiyayese nikuona Mulungu akulola lemba la chilombo lirani libwere kuti zikaoneseretu pambalambanda kuti anthu aufumu amautani so autunde kumulambireni amene analenga mwamba tuna ndi nyanja so anthu a Mulungu azakhala kulandira uthenga woyamba musaope yayi musaope nthawi ino Mulungu afuna aonesere ufumu wake na uthenga wachiwiri ino kwa anthu a Mulungu zabwere ndonatu pa nthawi ya lemba la chilombo right alengera ana zazanzaji ndi kunena sizolangera azakhala kuluka mlengalenga kulalika ayi zakhala iniyo ndi ineyo tulalika ati wagwagwa Babulo waukulu umene unamwesako mitundu yonse ku vinyo wa chigulu yake so uthenga wachiwiri zakhala ni Babulo arani wagwa chimene chapangisa Babulo ugwe ndi yani ma denominations amene azaphatikane ndi dziko lapansi amene immediate zakhasanduka Babelo pa nthawi ya lemba la chilombo tiri mu Psalm 17 amanesa nzima akukwera yani chilombo right so chigulu chimene ndi tuno pali chigulu munikonena ichi anthu amapanga chigulu amapanga mubisa amapita ku kaloji kapena pa chilenja so chono ma denominations apanga ma secret alliances ndi boma chimenecho ndi chigulu zosatira zake ndiye vinyo woledzeresa ziphunsi zabodza ngati mene anatibwirika naloboza nthawi ya corona right mipingo izapanga chimozimozi pa nthawi ya lemba la chilombo izaphatikana ndi boma pamenepo tizazonda ma denominations amene apanga chimechi cha adani agwa ndipo tizakhala tikuyankhula mosapyatira kuti no mpingo wakuti kuti wagwa wakuti kuti wagwa tikakuyankhula molunjika ngati mene amalalikira Yohane osabisa mawu yayi ndikuwauza anthu a Mulungu ngati mukufuna mukhaibe mmomo ndithu mulandira vinyo wa chigulu chake kuchita kuyankhula molunjika osabisa aso yayi uthenga wa ngelo wachiwiri nthawi ya lemba la chilombo uthenga wachitatu tatawerengeni pa verse 9 verse 9 ndipo anawatsata ngelo wina wachitatu nanena ndi mawu akulu ngati wina alambira chilombocho ndi fano lache nalandira lemba pa mphumi pache kapena pa dzanja lache Esteni iyeso adzamwako ku vinyo wa mkwiyo wa Mulungu okozeka osasanganiza mchikho cha mkwiyo wache ndipo adzazunzika ndi moto ndi sufule pamaso pa angelo oyera mtima ndi pamaso pa mwana wankhosa. Verse 11 ndipo utsi wa kuzunza kwawo ukwera ku nthawi za nthawi ndipo sapuma usana ndi usiku iwo akulambira chilombocho ndi fano lache ndiye aliyense akalandira lemba la dzina lache. Verse 12 pano pali chipiriro cha oyera mtima cha iwo akusunga malamulo a Mulungu ndi chikhulupiriro cha Yesu. ya so tikaona muno bwino uthenga wa angelo achitatu kubwera anu kuachenjeza anthu akuti asalambire chilombo fano lake ndi zina zotene asatengenso lemba nawo pa mphumi. So kodi lemba la chilombo ndiye chani? Tikaona pa verse 10 akuti no iye amene atagwere kuchimene adzamako mkwiyo wa Mulungu. So tikamakamba za mkwiyo wa Mulungu zinikale munthu muzera amweni musaswere pamenepo chisime chakuya munthu angoswera pamenepo munthu akagwerapo
mkwiyo wa mulungu umaonekera motani. Mulungu amata amamusiya. Mwanjira ina anthu amene azakhala kuphatikana nabe ndi denominations ndikuphatikanabe kumeneko ndikukana mauthenga oyamba ndi achiwiri, anthu amene awa azakhala no mulungu atani wasiya kuchisankho chawo. Mwanjira ina zakhala no chitetezo chawo chatani chatsekedwa. Ati mulungu wakonza mkwiyo wake ndi umenewu, ati kuchikho cha mkwiyo wako ndipo azazunzika ndi moto ndi sulfule pamaso pa angelo oyera ndi pamaso pa mwana wankhosa. So tikamakamba za pamaso pa angelo, pamaso pa oyera mtima, pamaso pa mwana wankhosa, ndi nthawi imene kunagwa ku moto wa sulfule pamene panali angelo, anthu oyera mtima, pamaso pa mwana wankhosa. Ni nthawi imodzi yokha, nthawi ya Genesis 18 ndi 19 pamene Yesu Khristu anabwera kuyankhulana ndi Abraham oyera mtima amene anabwasa na angelo, right? Komano Sodom akuotchedwa, moto unatuluka, moto wa sulfule. Mukana Genesis 19 moto wa sulfule unabuka, Abraham anauona, zinachita pamaso pa mwana wankhosa ndi angelo. So zikutuza ifuna tuno tikamakamba za lemba la chirombo. Lemba la chirombo ndi nthawi imene dziko lapansi litakakamizike kulandira nkhani ya maufulu ndi kukakamiza kuti ngati suvomera chichi suthagulwa ndi kutani ndikugulisa mafulo ake. Ati ndikukamba mafulo ta azimuna azigonana okhaokha, akazi okhaokha, mamuna atakhala mkazi, mkazi atakhala mamuna. Chisokonekero chimene chichi ndi chimene chikulimbikizana kwambiri so ndi lemba la chirombo. Tikaona panopa mmene zikuchitikira, ngati iwe ukuletsa zimenezi zifunding singabwere. Tisaloto nthawi imene USAID inadulidwa ku Malawi panali maufumu ma NGO ambirimbiri chonchi. Ma NGO ambiri amene anadulidwa ndi amene amalimbikitsa maufulu anthu azigonana okhaokha, amuna ndi akazi. Chimene chichi ndi chonyansa chakupulumutsa, chimene chikakamizidwa motheratu. Ndipo chikakamizidwa motheratu kumayiko chitazitike nchani? Chitazitike nchimene kuti no maufumu a dziko lino lapansi azakakamizanso mipingo. Mipingo ikakakamizika ndi chimene chichi chitachitike nchani? Mipingo under one Khristu azamba kusintha ziphoso zawo. Ngati pamama tikaona mwini ngati ku England anayamba kupanga ordain anthu oti ni mageuda azikhala ansembe. Tikaona Methodist Church nagayana pakati, mipingo ina anatuluka, ina inakakamira. Tikaona New Apostolic Church inagayananso wayanga pakati, ngati South Africa ina anatuluka, inanso Zambia anatuluka, chifukwa leader wawo ananata izinza bwino bwino. Tikaona almost denomination iliyonse zimene zikubwera, koma zifika nthawi yonena kuti boma lichita kukakamiza. Boma likakamiza pamene popo ndiye kuti ni nthawi yoti Lot atuluke muti mu Sodomu. Kodi Lot akakakamira konko ku Sodomu ndiye kuti moto wa sulfule umupeza. So Sodom akuyimira ndiye kuti chisokonekero chimene chikuchitika kwale panani pa anthu a Mulungu, imene zikulumikiza sonja lemba la chirombo. Tikaona verse 7 pamene ndi kuanzuza usowa ukwere ku nthawi za nthawi ndipo sapo ma usiku ndi usana malandira lemba la chirombo. Zingotifananizabe kuti bwezera kuti ku Sodom. So Mulungu anayika chithunzithunzi cha Sodom imene kuti tikazindikira lemba la chirombo ndi chani. Pamene panaona apa pali chipire cha mtima iwo akusunga malamulo a Mulungu ndi chikhulupiriro Yesu Khristu. Tikamakamba za malamulo a Mulungu, Yohane sanabise mawu. Yohane chapter 13 verse 34 and 35 anakamba tino ndikupasana lamulo atsopano kuti mukangondana wenani zake munga ine ndakuona nini. So pala anthu ena amafuna zati awa ni malamulo khumi. Kodi lamulo atsopano kuti chani? Tikaona Leviticus 19 verse 18 anakamba tino uzikonda nzako amene uzikondera wike. Focus muchikondi chake linali iweyo uzikonda nzako. Iweyo focus ni iweyo. Deuteronomy 6:5 ndikukhulupirira ndimene imakamba tuzikonda Mulungu ndi mphamvu yako yonse. Mingu no iwe ukukonda Mulungu ndi mphamvu yako, focus ndiwe. Koma Yesu akuti ndikupasana lamulo atsopano kuti chani? Muzikonda wenani zake monga ine ndakukonda. Mwachitano ngati ulibe Yesu Khristu sungasunga lamulo limeneli. Ndanabiza naye kuti no mwa ichi anthu onse azizwa nophunzirana. So anthu a Mulungu azakhala ali mbali imodzi. Adventist, Amboni, Seventh Day, Apostoli, ka Assemblies, ka chani, anthu a Mulungu amene zinanze mzimu wa Mulungu azakhala mbali imodzi. Ndipo anthu onse azakhala akusunga lamulo limeneli.
sazakhala so demarcated iwe ndamona unazakhala pamodzi anthu amene zazamene Mulungu azakhala mbali imodzi. Ma denominations zakhala so chani mbali inayi. Anthu a Mulungu azakhala pamodzi. Anthu a Mulungu azakhala zazidanizo mwa Mulungu. Anthu a Mulungu azakhala akuchita monga mwachikondi kuonesera ufumu wake, kuonesa Mulungu, ndipo azakhala ndi chikhulupiriro ndani cha Yesu Khristu. So chosatira cha uthenga angelo atatu, chosatira cha angelo wandijani muone kugayikana kumene zachitika pa dziko lapansi. Mutowerengere Chimozisi chapter 14 verse 14 mpaka 16 ali bwanji. Ndipo ndinapenya taonani mtambo woyera ndi pa mtambo padakhala wina monga mwana wa munthu, wakukhala naye kolona wagolide pamutu pace ndi dzanja lace zenga lakuthwa. Verse 15. Ndipo mngelo wina anatuluka mkachisi wofuuladi ndi mawu akulu kwa iye wakukhala pa mtambo, tumiza zenga lako ndi kumweta, pakuti afika nthawi yakumweta, popeza zinthu za dziko zachetsa. Verse 15. Ndipo iye wokhala pa mtambo anaponya zenga lace pa dziko, ndipo zinthu za dziko zinamwetedwa. Mapana amenepe. So apapa uthenga wa angelo atatu uzamwita anthu ake a Mulungu. Akwamwitani ndani? Ndi mwana wa munthu. Mwana amenepe atali ndi dzenga lachani lakuthwa. So uthenga amene ukamaza abwera uzadula anthu ake a Mulungu kuma denominations. Uzadula anthu ake a Mulungu kuziphunzitsi zabodza. Anthu ake a Mulungu azakhala yani pamodzi. Okay? So akututumiza zenga lako ndi kumweta, pakuti afika nthawi yakumweta. So nthawi je Yesu ankakamba yakututa ndi imeneyi. Muona inepe? So anthu ake a Mulungu azakhala nani? Amwetedwa. So tikamona papa ningofuna ndone mchizungu kuti ndipange contrast chacho. Sina nsangasi vina pange. Ningopita mchizungu. Alright, Chimozisi chapter 14. Okay, yeah. So akuti anangomweta. So zimene akuzimwetazo akuzikamba zonena kuti ati anamuzati zomweta zatani zapya, right? So zomweta zimene zapyazo tiona na kuti no ndi yani ndi tirigu chamakamba Yesu mumaso mujini. So angelo amene anatumizidwa ndi mauthenga angelo angati atatu, right? So anthu amene akuziwa uthenga uwu ndi amene akupasidwa mphamvu kuti alaye uthengawo kwa ndani? Kwa tirigu ndi nasunguli, kwa ma denominations, right? So angelo atatu akuyimira uthenga amene. So panopa anthu ambiri amene raife ndife mpingo angelo atatu kuyika chilogo amene kwamakangana makuti uthenga angelo atatu kulalikira pamene lemba la chilombo atani layikidwa. Uzabangulidwa osati mosewera ndi anthu ake amene Mulungu atawayike ndikuwachosera mantha onse akaleka kususana ndi boma ngati mene anapangira Yohana. Kususana ndi boma uze no osaopa boma yayi, osaopa kala kumaola prison, osaopa yayi, upani Mulungu nupasa ulemera. Azalalika against mipingo ma denomination sazaopa kuchosedwa yayi, azana no pingo unde wakwa walandira vinyo wachigolo. Anthu a Mulungu chokani tentidulukeni mipingo. Azalalika so against the deception and mark of the beast. Pamene boma lagonjera chifukwa cha forex tivulowe mu chinthu chimene chichi azasusana naso. Chimene chichi chimene apangisana anthu ake a Mulungu ena amene ali mboma, right? Ena amene ali mipingo imeneyi, ena amene ali mantha chabe. Anthu a Mulungu azatuluke ndi kukhala yani pamodzi. Yesu azakhala watani wamweta ali m'manja mwa ndani? Manja mwa Yesu. Chipulumutso chawo chakhazikika kotheratu, palibenso amene angachose m'manja mwake. Ufumu wake uzawala pamene popo. Ndikhulupirira zikumveka makosana. Ufumu wake ukuta wala. Tawerenga ndi from chapter 14 verse 17 to 19 aliya. Ndipo mngelo wina anatuluka mkachisi ali mmwamba nakhala nalo zenga lakuthwa na Yesu. Verse 18.
Ndipo mngelo wina anatuluka pa guwa lansembe ndiye wakukhala nawo ulamuliro pa moto, nafuwula ndi mawu akulu kwa iye wakukhala nalo zenga lakuthwa nanena, tumiza zenga lako lakuthwa nudule matsango a munda wamphesa wa dziko, pakuti mphesa zake zasha ndithu. Verse 19. Ndipo mngelo anaponya zenga lake ku dziko nadula mphesa za munda wa mdziko, naziponya moponderamo mpesa mwamukulu mwa mkwiyo wa Mulungu. mwawanenepe swati panaiso ngelo wina. Okay, uchanali mwana munthu anali akhala pa mtambo, anamuwuza kuti ngelo anatuluka mwachisa ataponyani zimbo. So mwana wa munthu amene ali Yesu anakola aki ndi mune mbali ina ine. Ati ngelo wina anatuluka pa guwa lansembe, pa guwa lansembe paja pa mapheda ya zinthu. So anthu awa ndi anthu amene akukaonongeka mwanjira ina, right? Ati ngelo ina akukhala pa guwa lansembe ndiye akukhala nawo ulamuliro pa moto. Tisalona anawo tino nasogole musamuyike mmoja magulu kuti akaotchede. So pamene papa anthu onse amene agomera kuti ife tikugomera kwambiri denomination yathu oni mpengo okhawo basi sungalakwise yayi ngati musakufuna tulukani kandiseni mpingo anthu amene awa amene agomera kwambiri mpingo, anthu amene agomera ndalama kuti iya ife bomali tidye nawo basi, boma ndi lomweli basi, right? Anthu ambiri amene ali ndi mantha osewa azakhala ali mbali imodzi, azasengedwanso nawo ndikukhala mbali ya iwo amene akukapondedwa muchani mu mvinyo wa mkwiyo, right? So akamba tino anaziponya moponderamo mphesa mwaukulu mwa mvinyo mwa mkwiyo wa Mulungu. So tikamangamba za mkwiyo wa Mulungu ndiye yani Muso 15 verse 1 akutuza ife mkwiyo wa Mulungu ndiye yani toerenga nato yani. Ndipo ndinaona chizindikiro china mmwamba chachikulu ndi chozizwitsa, angelo asanu ndi awiri akukhala nayo miliri isanu ndi iwiri, iyo yotsiriza kuti mwa iyo watsirizika mkwiyo wa Mulungu. So anthu awa ndi amene akusalandira lemba la chani la chirombo, ndere ndi anthu amene alandiranso mkwiyo wa Mulungu amene miliri isanu ndi ngati ndi iwiri. So miliri isanu ndi iwiri kugwera pa iwo amene ali ndi mantha, right? Amene akukhala ndi mantha amwene umwezi kupita kuzonde mantha athu, right? Miliri isanu ndi iwiri kugweranso pa Babulo, mipingo imene ma denominations amene aphatikana ndi dziko. Miliri isanu ndi iwiri ikugweranso pa iwo amene ali mboma amene akupanga push mchimene chichi. So anthu onsewa ali gawo lingati gawo limodzi. So dziko lapansi zakhalira gani apa ngati pawiri, komanso mpingo wa Mulungu zakhalira gani pawiri. Zakhalira iwo amene akololedwa ndi Yesu Khristu ndi amene aphatikana ndi dziko lapansi amene ali Babulo. Mpingo wa Mulungu zakhalira pawiri. Ndito ufumu wa Mulungu zamuwala mwawawa. Komanso dziko lapansi zakhalira gani pawiri. Amene ali ndi lemba la Mulungu, amene ali ndi isimu za Mulungu sore, ndi amene ali ndi lemba la chani la chirombo. Dziko lapansi zakhalira pawiri, right? So zikukhala ngati magulu atatu, anthu amene ali ndi mzimu wa Mulungu, amene ali tirigo, gulu lachiwiri amene alinso akuzitchoka mpingo wa Mulungu koma alibe mzimu wa Mulungu, gulu lachitatu dziko lapansi, right? So Babulo azakhala wagwa chifukwa azakhala aziphatika yekha yani dziko lapansi. So zakhala ngati magulu awiri, mpingo umene ukuyenda ndi agenda ya Mulungu amene anthu a Mulungu amene ndi agenda ya Mulungu yekha basi. So magulu awiri mapita nthawi. Ndi muone anthu a Mulungu azakhala kuwala mu ufumu wake, azaona zinthu zonse diso ndi diso, sipazakhala kulekana kapena kusiyana kamvekere. Tione kuti no ufumu wa Mulungu anthu azayenda motani. Chimuso 15 verse 2 mpaka na 4 atibata erenga. Wina atoerengere. Ese toerengere namwe. Ndipo ndinaona ngati nyanja ya mandala yosakaniza ndi moto, ndipo iwo amene anayilenga ndipo iwo amene analaka ndipo iwo amene analaga chirombocho ndi fano lake ndi chiwerengero cha dzina lake anayimirira pa nyanja ya mandala nakhala nawo azeze amene, ndipo anayimba nyimbo ya Mose kapolo wa Mulungu
ndi nyimbo ya mwana wankhosa. Nanena, ntchito zanu zazikulu ndi zozizwitsa, Ambuye Mulungu, mwamphamvu yonse. Njira zanu zolungama ndi zoona. Mfumu inu ya nthawi zonse, ya nthawi zosatha. Ndani adzakhala osaopa ndi osalemekeza dzina lanu, Ambuye, chifukwa inu nokha muli woyera. Chifukwa mitundu yonse idzadza nidzalambira pamaso panu, popeza zolungama zanu zidaonetsedwa. So nthaka ya Mulungu azakhala kuti akuimba nyimbo ya Mose ndi mwana wankhosa. Mose nyimbo imene anayimba after atatuluka kuti Egypt. So anthu a Mulungu azakhala kuti akuimba nyimbo ya chigonjetso kuti ndithu tapulumuka ife ku dziko lapansi, tapulumuka ku chinyengo. Imagine munthu oteno mutu mwake Mose mangwena denomination yake basi zinata ife tatani tapulumuka. Koma azakhalanso akuimba nyimbo ya mwana wankhosa. Yesu Khristu anakumana ndi the worst persecution. So Mose anakumana ndi persecution ku Egypt, okay, koma anapulumuka. Anthu a Mulungu azayimba nyimbo ya Mose. Yesu anakumana ndi persecution not only ku Rome, pajana pheda nda Rome, koma anakumananso ndi persecution ya anthu ake amene amazitcha okha anthu a Mulungu, Ayuda. So anthu awa azayimba nyimbo ya Yesu no talimana ndi Babuloni, talimana ndi denominationalism, ndipo ife Mulungu atani watilandisa. Anthu a Mulungu azakhala kuwala mufumu azana no anthu onse mitundu yonse ibwereza apembeze Mulungu. Mukuona anthu asakuyamika denomination, akungoyamika Mulungu. Maso awo ali 100% pa Yesu Khristu ni mwana wake. Chimene chikwakhudza kwambiri ndi chipulumutso chimene Mulungu atani wapasa. Sakukhulupirira kuti zoona ndithu denomination ingapange zimenezi, zoona ndithu amboni angapange zimenezi, zoona ndithu Katolika wafika pamenepo. Anthu azakhala sakumvesa azarano Mulungu yekha ndi woyera. Palibe amene angalimbane ndi dani ndi Mulungu, palibe. Chimene chikuyenda mutu mwawo ndi ubale wawo ndi Mulungu chabe basi. So anthu a Mulungu kaganiza azakhala kati azakhala kameneka. Mutowerengere Mateyu chapter 13 verse 47 mpaka 50 aliyani. Ndiponso ufumu wakumwamba uyofanana ndi khoka loponyedwa m'nyanja, ndi kusonkhanitsidwa pamodzi za mitundu yonse podeita, limene podzala analivula pa mtunda, ndipo mmene adakhala pansi anazisonkhanitsa zabwino zotengera, koma zoyipa anazitaya kuthengo. Padzatero pa chimaliziro cha nthawi ya pansi pano, angelo adzatuluka nadzawasankhula oyipa pakati pa abwino, nadzawataya m'ng'anjo ya moto, kumweko zakhala kulira ndi kukukuta mano. Yeah, so tingamba kamba za nyanja ya moto kuotchedwa, tikamba za miliri isanu ndi iwiri, right? Imene izagwera pa dziko lapansi fana Mulungu waleka dziko, Mulungu asiya kutetezera. So my experiments onse amene anthu akupanga anthu ena ndamva kuti adafuna apange dzuwa lina apange chani, Mulungu azakhala azisiya kwa anthu akumane ndi zosatera za zinthuzo, right? So akuti ufumu wa Mulungu ngati khoka, kutenga zonse zabwino zoyipa. Uthenga wa Mulungu pano patika mawulalikira amene amatijoyina ena anthu amene akufuna ndi chipulumutso, pamene ena amwina angufuna dzima argument, kapena ena akuona kuti ife kwatikwana bora tioneko zina, right? Pamabwera abwino ndi uyipa omwe, right? Kapena kuti ena amabwera with good intentions and bad intentions, koma onse amabwera ife uthenga Mulungu ulalikira. Wina alesaka uthenga limene ndika njonjo, koma kuti ifika nthawi yakumapeto mmene Mulungu atatumiza angelo ake, Mulungu atatumiza amithenga uthenga angelo arara umene utalekanise zoyipa ndi zachani zabwino. Amene atalandira uthengawo azakhala kuti akukokerera kwa ufumu wake. Amene azaukane uthengawo azakhala kulandira chani mkwiyo wake.
magulu awiri adzakhalapo pamene mapeto anthu ayatani afika. Now mafuna tione kuti no tikamakamba za ufumu umenewu mundiwerengere pa Yesaya 52:7 ndi 8 muwerenga musimu musenge mbaya chizungu muwerengewo. Okay. Akongolatu mapiri mapazi a iye amene adza ndi uthenga wabwino, amene akubukitsa mtendere, amene adza ndi uthenga wabwino wa zinthu zabwino, amene akubukitsa chipulumutso, amene ati kwa Ziyoni, Mulungu wako ndi mfumu. Mawu a alonda akulu, mawu a alonda akulu akweze mawu, ayimba umodzi, pakuti adzaona maso ndi maso pamene Yehova abwera kudza ku Ziyoni. Yeah, so ati chiza cheni akukongola mapazi amene akubweretsa uthenga wabwino. Uthenga wabwino ndiye uti? Uthenga mtendere ndiye uti? Uthenga wabwino wa zinthu zabwino amene abukitsa chipulumutso. Uthenga wabwino ndi chani? Ndi chipulumutso. Panopa anthu ambiri amalalika uthenga wabwino amakhala kulalika denominationalism. Ayifere maphunzitsi zakuti mubwere kuno ndidzakubatizeni, ayifere ndi zimachiritso mubwere kuno. Uthenga wabwino ukubukitsa chipulumutso, amene ati kwa Ziyoni, Mulungu wako ndi mfumu wako. Mwanjirana akulalika uthenga wachani? Wa ufumu. Pa Jesanari chani pa Mateyu 24:14 uthenga wabwino wa ufumu zalakira mapeto kuti ukhale mboni, kenako chimalizazani chizadza. Uthenga uwu unalakira ndi maapostoli pachiyambi cha ufumu wa Yesu, koma ufumu ubukitsidwenso umapaderadera kumapeto achani anthawi. Ndati mawu alonda akweza mawu ayimba pamodzi, pakuti adzaona maso ndi maso. Anthu oyera mtima azaonana maso ndi maso. Mwanjira ina sazazi ngati ine ndinapenta, ine ndinamboni, ine ndakuti izo zakhala zathu. Anthu aka Mulungu mufumu azaona zonse maso ndi maso pamenepo ati Yehova azakwirira kudza ku Ziyoni. Munjiza watu, when the Lord shall bring Zion, they shall see eye to eye. The watchmen shall lift up thy voice with the voice together. Akristu onse azakhalalika uthenga umodzi. Akristu eni aka Mulungu sipazakhaso ine wamboni ine la Seventh Day ine wapente ayi. Ati tizayimba pamodzi, ati zakweza mawu ayi tizayimba yani pamodzi. Chifukwa yani tizaona nato zonse maso ndi maso. Ichi chimene Mulungu akufunisisa kuti atani apange. Tautuloneni pa Zekariya chapter 12:8 mpaka na 10 pamene Mulungu azabweresenso Ziyoni zichitike nchani. Verse 8. Tsiku Yehova adzachinjiriza okhala mu Yerusalemu, ndiye okhumudwa pakati pawo. Tsiku lomwelo adzakhala ndi Davide, ndi nyumba ya Davide idzakhala ngati Mulungu, ngati mthenga wa Yehova pakati pawo. Ndipo akudzachita so apa kutoza funo tsiku la Yehova adzachinjiza okhala Yerusalemu. Ati okhumudwa kapena the weak among us azakhala ngati yani? Azakhala ngati Davide. Mukawerenga za Davide atanamenyapo nkhondo, inafika pachetono anamenya nkhondo, fika pachetono dzanja lake linakakamira mpeni kukanika kuchosa nkhondo imeneyo. Atofoka pakati pathu azakhala ngati yani? Azakhala ngati Davide. Izakhala tsiku la Yehova. Ndi chokoma chimene chachitike muchani? Mu ufumu wake. Ndimafuna tuone kuti zimene zichitika litiro. Ndifuna ndikuoneseni uloso weniweni. Mutowerengere Masalimo 110 mpaka na 4 kuti ya verse 2 mpaka na 4. Verse 2. Yehova adzatumiza ndodo yamphamvu yanu kuchokera ku Ziyoni. Chitani ufumu pakati pa adani anu. Verse 3. Anthu anu adzazipereka eni ache tsiku la chamuna chanu. Moyera mukuometsetsa
mobadwira panda kuti ate muli naye amene ali muli naye amene aubadwa anu. Yehova walamulira ndipo sadzasintha. Inu ndinu wansembe kosatha monga wachilongosoko cha Melikizedeki. Alright, ndingowerenganso mchizungu sipanamisangasi pena pake. Verse 3, I don't know, thy people shall be willing in the day of thy power. Maona enebe akukamba zakuti musiku limene ndikuloswa Yesu Khristu, musiku limene Yesu Khristu azalandire mphamvu, pamene popo anthu ake azakhala odzipereka. Maudi chamuna akukamba mphamvu. In the day of thy power the people shall be willing. Panthawi ikeitiyo, panthawi amene Yesu azayambe chani unsembe wake wa Melikizedeki. Mukuona wenebe? Meaning to say, Yesu pamene anazozera ndi mzimu wake, ndikutsanira pa anthu ake anali odzipereka. Okay? Anthu ake anali odzipereka. Tikaona muno bwino zimene zinachitika litiro. Tikaona Machitidwe chapter 7 verse 37. Yohane 7 verse 37 ndi Ahebere 5:1. Muwerenge mavesi awiriwo amenewo, muwerenge ma chapters amenewo. Verse 37. Koma tsiku lomaliza verse 37. Koma tsiku lomaliza lalikulu la phwando, Yesu anayimirira nafuwula ndi kunena, ngati pali munthu akumva ludzu adze kwa ine namwe. 38. Iye okhulupirira ine, monga chilembo chinati, mitsinje ya madzi amoyo idzayenda kutuluka mkati mwake. Verse 39. Koma ija anati za Mzimu, amene wakhulupirira iye anati adzalandire, pakuti Mzimu panalibe pamenepo, chifukwa Yesu sanalemekezedwa pa nthawi pomwepo. Aheberi 5 verse 1. Pakuti mkulu wa nsembe so Yesu Khristu amakamba za experience imene panalibepo, akuti ine ifati sinalemekezedwe, sinandire ulemerero wa Atate. Moyo umene ndikupanga pano pawo sindingathe kukupasani, koma ndikazakhala ndalemekezedwa, moyo umene ndili nawo ndzakupasani inuyo. Mitsinje ya madzi amwe idzatuluka mkati mwanu, aticha amakamba yani za Mzimu. So kulemekezedwa kwa Yesu Khristu kunachitika liti? Fati Yesu akalemekezedwa ndetu moyo umene anapanga ali pa dziko lapansi upasidwa kwa ndani? Kwa wonse. So moyo umene unapasidwa liti? Ahebere 5:1 ndi 5. verse 1. Pakuti mkulu wa nsembe aliyense wotengedwa kwa anthu amayikidwa chifukwa cha anthu mzinthu za kwa Mulungu, kuti apereke mitulo ndiponso nsembe chifukwa cha machimo. Verse 5. Koteronso Khristu anadzilemekeza yekha asanayesedwe. Sanadzilemekeza yekha. Koteronso Khristu sanadzilemekeza yekha asanayesedwe mkulu wa nsembe, komatu iye amene anamulankhula kwa iye, mwana wanga ndi iwe, lero ndinakubala iwe. Yeah, so Yesu Khristu kulemekezedwa kwake amakamba za unsembe wake. So akuti no chifukwa Yesu anayasalemekezedwa pa nthawi imene Yesu analemekezedwa nthawi iti pamene anakhala wansembe. So mwanjira ina tikaona ulosuja umaticha ati musiku la chamuna chako mchizungu ati in the day of thy power anthu ako azakhala ozipereka, right? So tikaona pa Pentecost ni nthawi imene Yesu analemekezedwa kukhala nawo chani wansembe. So tikamakamba za tsiku la chamuna Machitidwe 1 verse 8, in the day of his power, ni tsiku layamba imene Yesu analandira ulemerero wa Atate.
tawerenga machitidwe 1 verse ya verse 8 mm. komatu mudzalandira mphamvu mzimu woyera atadza pa inu ndipo mudzakhala mboni zanga mu Yerusalemu ndi mu Yudeya lonse ndi msamariya ndi kufikira malekezero ache a dziko. So akuti muzalandira mphamvu mzimu woyera atadza pa inu. So tikambakamba za tsiku la mphamvu lake Yesu Khristu atazozera tikana machitidwe chapter 2 verse 31-32 Yesu analandira lonjezano la mzimu atazozera Yesu Khristu chanchana anasanulira mzimu pa anthu aja. So anthu aja analandiranso mzimu ndi chani ndi mphamvu, ndipo anthu anakhala odzipereka ndipo anakhala mboni zake kuti Yudeya, Yerusalemu, Samariya ndi malekezero onse achani adziko uthenga Yesu Khristu unapita. Ife anthu analota uzipereka, anthu analizipereka motani. Towerenga ni machitidwe chapter 2 verse 44 mpaka 47 atiya verse 44 ndipo osanakhulupirira ndipo onse akukhulupirira anali pamodzi nakhala nazo zonse zodyerana ndipo zimene anali nazo ndi chuma chawo anazigulitsa nazigawira kwa onse monga momwe yense anasowera. Verse 46 ndipo tsiku ndi tsiku anali chikhalire ndi mtima umodzi mkachisi ndipo ananyema mkate ku nyumba kwawo nalandira chakudya ndi msangalalo ndi mtima woona. Verse 47 nalemekeza Mulungu ndi kukhala nacho chisomo ndi anthu onse, ndipo Ambuye anawawonjezera tsiku ndi tsiku amene akuti apulumutsidwe. lamulo la Yesu Khristu lija lijamanena muzikondana wina ndi nzake monga ine ndakukondani linakwanisidwa papa. Anthu anali ozipereka, anthu amagulitsa zinthu zawo zonse ati ndikuziyika pamodzi ati nakhala nawo zonse zodyerana. Panalibe zoti chinthu changa ichi changu amagwirizana onse pamodzi. Atumwi aja amatumizidwa kukalayika malo osiyanasiyana bajeti machokera kwati pamene kupo ati ndipo chifukwa chimenechi Mulungu amawonjezera anthu ambiri kuti apulumutsidwe tsiku ndi chani tsiku ndi tsiku. Izi zimene zinachitika mapita achani anthawi izi zikwaniritsidwa after mark of the beast, chifukwa tindizakhala tsiku la mphamvu. So tikamakamba za tsiku la mphamvu lilipo lina likudzanso kumapita anthawi limene tikuyitcha kuti mvula ya masika. Chimuso 11 verse 3 akuti chani verse ya 2 mulowerenga verse 3 yokha atiya mulowerenga ndi 4 yenga natiya Verse 3 ndipo ndidzalamulira mboni zanga ziwiri ndipo 1,200 mphambu 50 zovala chiguduli. Verse 4 izo ndizo mitengo iwiri ya azidona ndizoyikapo nyali ziwiri zakuyima pamaso pa Ambuye wa dziko lapansi. Yeah, so tikamakamba za mboni ziwiri tipanganso study imene kumano naipanga kale pa channel pa munthu akaona naipanga of course mu English koma tidzayipanganso bwinobwino mchichewa. So tikaona bwinobwino tikamakamba za mboni ati ndipo ndidzalamulira muchita sina msangalasi mungona nchizu ngati and I'll give power unto my two witnesses. So kumapita nthawi Mulungu azapereka mphamvu. This is the last day of his power pamene anthu akazakhala sotani ozipereka. Panopa anthu amathawuzana musiye ntchito mukakhale ukanthe si tsiku la mphamvu yake kumano tsiku la mphamvu yake likadzanso chimaliziro chadza lemba la chilombo yamba kukakamizira pamenepo anthu ake adzakhala very willing kutenga manyumba awo kugulisiratu kama galimoto kugulisa kakuzipereka ati ine nditumeni ndikupita kusanje ndipita kukalonga ndipita kumozambika anthu adzakhala kuzipereka mu nthawi imeneyi. Sizakhazo nthawi ndifuna ndipange masters mange yani sizakhazo kukakamiza ayi ifana nthawi zakhala tani yafika nthawi lemba lacho muchizo tano nthawi kugulalika zaka zingati 3.5 akuti azazipasa mphamvu kuti zizanerera 1,250 mphambu 50. That's 160 days masiku 160 amene uthenga uzawo
mwazidwe pa dziko lapansi. So muzaka zimene anthu azakhala zipereka kotheratu ifayani alandiranso mphamvu, ndi tsiku lake la mphamvu. Ndipo tikamaka zamboni ziwiri zakuti no ndi mitengo iwiri ya azitona. Tikamaona mitengo iwiri ya azitona tizaona kuti no anthu mitengo ya azitona imakhala mafuta ambiri, ndi anthu amene ayozazidwa ndi mzimu wake. Tikamaka nyalizo ikapo ziwiri ndi Timothy 1:7 ndinowerenga kuti nyalizo ndi mipingo yake. So ndi mpingo wa Mulungu mwapita nthawi umene upereka umboni wathunthu ati pali awiri pali atatu ine ndilipompo, right? So Mulungu azakhala ali pakati pa anthu ake. Komanso umboni wa anthu awiri kapena atatu uyipa aphede. Umboni wathunthu wa ufumu wake wa Mulungu, ubwino wake uzayikidwa ndi mboni ziwiri. So tikamaka za mpingo wa Mulungu, mpingo wa Mulungu si denomination, si building iyayi, ndi anthu amene ayozazidwa ndi mzimu wake. So isanafike Yesu kubwera munthawi yalemba ya chilombo, Mulungu azasonkhanitsa anthu ake ngoyera pamodzi ndi kuwazaza ndi mzimu wake. Izakhala tsiku la mphamvu kona akamba tino olungama azatana azawala, right? So iyi ndi chimene Mulungu wayika pakati pathu kuti tikathe kuchiziwa ndi kuchivomekeza ndi kusinkhasinkha mkati mwa moyo wathu kuti no ubale wathu tikufuna ndi Mulungu yekha. Chifukwa chimene chikusiyanisa anthu magulu osiyanasiyana ndi chifukwa kuti anthu anakhazika ambiri mu denomination imene ali. Ukafunsa ambona akuzale the only kingdom, ndio ukafunsa sasa ndi akuzale ife timasunga sabata the only true church, right? Ukafunsa let's mapenda ife timakhala malili the only true people of God. Ukafunsa a Roman Catholic zadi ife organization yokamene banga trace back to the apostles, right? Aliyesa ndi chifukwa chimene amaziyeneza maso a Mulungu. Koma ifeyo kodi ifeyo takhazikika pachani? Kodi takhazikika pa muzo wa Mulungu ndi kuzazira ndi mzimu wake kukhala ndi ubale wapadera. Inde dandaulo ndikuyitanira kuti nakuti no tizionena kuti no posachedwa apa Mulungu atumiza angelo ake kuti akalekanise tiliko ndi chani nasungule. Pano pasindingathe kuziwa kuti nasungule ndi nani, tiliko ndi ndani. Sindingathe kuziwiratu, koma iye akuziwa. Koma ife titakukhazikika tokha pakati takukhazikika tokha ndi ubale wathu ni Mulungu pamene tamalandira Yesu Khristu muzazana ndi mzimu wake. Ichi ndi chisomo chimene Mulungu atipasa kuti tikakhale tirigu, tikakhale uphatikana ndi chani ndi ufumu wake. Tirigu namene amamanga nyumba yake pa Thanthwe, pomva mawu ake ndi kuwachita, pomusata Yesu kunonse amene atayitane. Tisenge masipemphero. Pemphere. Ambuye, we just want to thank you. Tikuthokoza kuti munali nafe ndaliswano taulandira ndipo mutithandizire kuyenda mu chimenechi. Tikuthokozanso mwadalitsa onse amene amamvera ndi kukafikitsa pa chidzalo cha chidziwitso. Ndipo mphatso za Yesu Khristu. Amen.